tepang iti tangatan. Inapalabas, planplanuan ni Miguel na kamagan ni Don Braulio. Iti day tamat laeng akan ito. Gimatang ni Don Braulio ken ni Mayor Carrion iti kabarbaro a droga tapno adalan dagiti chemist. No anya dagiti ramen ti droga. Iti mansyon, impasapol ni Altea dagiti dokumento ti daga ken ni Rosalia. Iti day tamat laeng agundaway. Nagdamag ni Don Braulio ken ni Rosalia. No anya dagiti imbagbaga ken kuana ni Altea, may panggap iti pakainaigan na ken ni Miguel. Impadalos met ni Don Braulio ti opisina na ken ni Rosalia, ket ginundawayan dati ng sapul manen kadagiti dokumento. Iti panagawid ti Don, nadlaw na nga dananggaraw kadagiti papapel iti rabaw ti lamisan na. Itagagayem, tenggan nyo ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Tepang iti tangatan. Madlaw nga dananggaraw kadagiti papapel diti opisinag. Saan arumbeng ang magaraw dagitoy? Nakibiyangan lakit din ni Rosalia dagiti papapel ditoy. Rosalia! Umayon, sir! Kartingam! Ay, uwan, sir! Apay ka di, sir! Nagkunakan ka pakibiyangam dagiti papapel dito'y opisina? Agdalos lang ti imbagakan ka. Saan kita pakibiyangam dagiti papapel dito'y rabaw ti lamison ko? Saan, sir? Di man kabila ni Nana Rosalia. Man nakibiyang dito'y abakbakatan. Amok ti pan nakayurnos dagiti papapel dito'y rabaw ti lamison ko. Awan pasol kan kanina na Rosalia. Anya? Siyak tinanggaraw ka dagiti papapel iti rabaw ti lamisaan mo, Ninong. Ha? Tinulungak lang ang nagdalos. Siyak tinangurnos ka dagiti papapel. Salbag kayo! Apay, Ninong. Napatag ka di launayan dagiti papapel iti rabaw ti lamisaan mo? Takabilang pa yan ni Nana Rosalia? Anya? Inornos ko lang ang dagiti papapel. Awan mati sa bali nga inaramid ko dita. Tanagdaros kami lang. Apay, Nino. Adda ka di rumbang amabasa mi kadagiti papapel nga iduldulin mo? Ha? Awan, iya. Apay nga rod a kinabil mo latan ni Nana Rosalia. Awan ti basol nakan ka. Nana Rosalia, kumustan ti Rignam? Nagsakit ti Ropak, iti panang tungtung pa kanyak ni Don Braulio, ma'am. Saan ka nakaturog ka na imbag? At dalakit ti anomalyang araramitan ni Ninong Braulio. Patyak nga adalaang iti opisina na dagiti dokumento, asap-sapolak. Agyaman na aktadim tengkada agus, ma'am. Tano saan? Linuguban na kong iti kastaunay. Diyak itulog nga aramitin kan katikas dyan ni Ninong. Basol kumatlaang ti amin. Tas siyak tinagsapol iti dokumento. Ma'am, Nana, diyak ngamin malipatan dagiti imbagbagayo kanyak. Abak nang tinagtaod a pamilya. Kan inaguman ni Ninong dagiti sanikwami. pudno day ta, ma'am. Dagiti dokumento ti dagati kang runaan a makitam. Dakkel ti maitulong dayjay a dokumento. Tapno mabawim ti kinabak ng ti pamilyam. Miguel, dua arabi asaan ka nakawit dito'y balay ko. Sa dinaw, tinapanam. Pinaliiw ko dagiti garaw ti kabusor ko. Sa anak ang makaalay tinapintas sa gundaway. Tapno makamag ko ni Don Braulio. Paro, Adday naramid ko akalapaw iti pusag ti kabakiran para kini Don Braulio.
Inton makamag ko day alakay. Iti inaramid ko akalapaw ti pangipakniakken ko na. Ano niya? Kastamot lang ti aramidag kini Congressman Marasigan. Ay, paro. Mawatak ti kayat mo, ama pasama. Agan anat ka kuma, ha? Wan tata. Aramidak dayta. Parigatak met ni Don Braulio. Akas iti inaramid na kanyak. Bayadan ta iti nangina kini Congressman Marasigan. Dagiti adon abasol da kadagiti tattao. Adina dahil da tibiyag da. Gapo iti droga. Boss, apay na gito'y apapapil ngayon mo kanya? Saan na basta papel na kita, Billy? Napapatag ang dokumento na kita. Anya? Pasig nga original na dokumento iti daga. Dahil di doon naman. Alam, yan di parabaw mo iti lamisan iti opisina di Terisoy. Sakton ti makamu abang idolin. Sige, boss. Diyak kaya ta makita dagita ni Altea. Naimbagлагit din na naituling ko na imbag dagiti dokumento sakbay ang nagdalos da iti opisina ken ni Rosalia iti malam. Ala? Mapanggan iti pangibabaw na ken ka. Sumaruno ako ni di opisina kalpasan na makasaritak ti gayem ko. Uwan, boss. Bile, anya jainted kan ni Don Braulio papapel. Napapatag a dokumento ti dagaday di Don Ramon. Anya, Saan ka no arumbang nga makita ni Altea dagiti dokumento? Iso ngayon padulin na kanyak dagiti papapel. Bile, talagang arodagam road ni Don Braulio. Uy, tangiwat mo, Eme. Ang mga namangag na ka ni boss. Kasano kumamangag na? Nagadayo ti ayat ni boss sa makisarasarita iti lalaki iti ikiti swimming pool. Uray pay, tanangam ti panagsasaom. Delikado ka ka ni Don Braulio. Lumangag na dagiti ibagbagan. Saan ka de? Ako kwapay, day di Don Ramon to'y daga. Ang nakadapatan tinalawa resort. Wen, nalawag ako kwa di Don Ramon da ito'y adaga. Ah! Asawag na rodan, di wow seksi. Pile! Anya? Baknang gayam ni Mamaltea. Duti sa nikwada. Siyaktong ti are. Maasawak ni Mamaltea. Amom ka diti sasawa, Eme. Dengdenggem ka di dagiti ibagbagan. Ah! Saan nga mo ni Altea ti mapaspasama? Tila nga muna. Katbak nang ni Don Braulio. Nga iso ti akin po ko ikinansyal. Anya! Sa may saan nga mo ni Altea na ipatakder dito itinalawa resort. Kanda diti dad dumapay nga inaguman ni Don Braulio. Asa ni kwada di Don Ramon na ama ni Altea. Oy, Jaime. Noon nakasangon ni Don Braulio, tanangin ti panagsasaom. Saan na kaya't ang mga pagsaritaan ti maipanggap kadagiti inaguman na asa ni kwa. Ah! Awan nga rod, ti sense of humor ni Don Braulio. At dayta ka manan. Awan ti pakain na igan dayta nga expression mo. Sika ti awan ti sense of humor na. Just kikakit di. Ni Don Agosto ti kadwa ni Mr. Chan ang nakatakder iti sango ti nangato apasdag. Dito'y sentro ti iling. Agdinamag dagita kadwa ni Don Braulio. Nang runa iti dayja at Don Agosto. Dayjay. Nagluga na ni Tikotya nakaparada ni Don Agosto. Pagandarak ba't tinabulot ko ang motorsiklo. Kat surutek Tikotya nagluganan ni Don Agosto. Adayon day ang lugar. Sa dino nga ti papananday ta at Don Agosto. Imbaglaki din ta nasingpet di ka anakan ni Tata Catalino. Ngagnana dito'y kapatadan. Iso tinang ipabulod kanyang iti motorsiklo na. Nagsikudan iti makannawan.
Surutek latta ida. Agpatingga aklangan ditoy. Nangato ag gate ti simrakan ti kotsa nagluganan ni Don Agosto. Asidegan iti baybay da ito a lugar. Nalabit. Balay ni Don Agosto da ita. Ha? Nakita na ti lalaking agbambantay iti gate. Hoy! Kanya tararamidam dita, ha? Ay, pumanawak adawos dito eh. Pagandara kon ti motorsikla. Wen! Mapanak di tayo tamat lang. Bye! Bile, kanya nga itimbagakan ka ni Carmelo. Adda ka nung nakamotorsiklong agpalpaliw iti daan hideout nga ayan ni Don Agosto. Ah, Sumurot ka kanya, Heme. Mapanta iti daan hideout. Bilinak ana imbag dagiti kakadwa tayo ijay. Dirong bang agliway da? Amangan no kabusor tinakita ni Carmelo ang nagpaliw. Da kayo! Bantayan nyo ana imbag ti gate nga agturong dito hideout. Amangan no adamang palpaliw kada tayo kabusor. Bantayan nyo na imbag ni Don Agosto dito hideout, ha? Nawatan nyo? Tawatan mo! Tawatan, bibili! Ayos! Nasayat no kasta. Ala, agsubli kami kini Jaime J. Resort. Makamu kayon dito'y daan na hideout, kakadwa. Toro, bumalasiwtan iti kalsada. Mapit lang, nana. Nagadupay taglapas alugan. Tinasayat, kumpat kayo kanyak. Sige, Toro. Agyaman na. Anyamot din tayo dyan ako, che. Amo na apagbalasiwan. Ngam nagpartak ti panagpataray ti nagmaneho. Diyos ke. Nawayan ti kalsada, nana. Ala, bumalasiwtan. Boss, apay na yung pasardeng mo adagos ti kotse? Agwelta ka, Billy. Kartingam! Apay, boss. Basta surutan ti ibagbagakan ka. Ibagag tulatan ken ka to isalding mo man ti kotse. At dalang kita ang katao. Areglado, boss. Tao, nana. Mabayag pa'y ti pila. Kumatang tayo ti agas yung apara high blood. Ano sandalatan? Toro. Ada kwartak dito, nana Amalia. Kumatang tamad tan iti... Oh, apay, Toro. Anya tikit kita, Jay nagsardeng ako siya dito'y batok ti parmasya. May ilasin ko. Wan, dayta ako siya di limabas itay ang nagpusina kadata. Kat, apay ko ba? Mas daawak lang. Apay ang nagsubli dayta ako siya. Kat saan mat adumsag tinakalugan. Saan ang makita ti tao iti unag? Kapot at tinted ti sarnina. Boss, asino tikit kita ang bita parmasya? Oh, sana klaki ti ngagbitot. Ni Amalia tinakatakdar iti sango ti parmasya. Billy, dito'y kalayo nagti kotse. Paliiwag ti pagturungan ni Amalia. Jay ka di bakit akadwa jay lakyan ti dakda kamaten, boss? Well, Boss, mailasin ko jay lakyan akadwa ti bagbaga mabakat. anya, Gayam ni Miguel day taalakyan. sigurado kay ti bagbagam, Billy. Uwan, boss. Nakita ko day taalakyan iti restaurant ni Altea. Kadwa na pa'y iti ni Miguel a driver. Saan na mabalinda ito'y? Apay ka di, boss. Anyalaw na iti pakasagnan nyo, di day tabakit. Pagandara mo ti kotse, Billy. Pumanautan dito'y. Uwan, boss. Sir, api nga inayaban na. Agtugaw kay ti San Juan na Rosalia. Uwan, sir. Napatag ti ibagakan ka. Kat sumbatan na ka na yung bag. Don Braulio.
Anya nga main, ti bagam kanyak. May panggap ken ni Amalia. Anya, Nakita ni Amalia iti sentro ti ili. Kadwa na tilakya nagayem ni Miguel. Diyos ko, nakita na ni Amalia. Rosalia, saan ka di? Anasinger nagayem mo ni Amalia. Uwan, sir. Anya ti pakay naigan ni Miguel ken ni Amalia. Diyos ko, tulungan na. Diyak amo ti isumbat ko. Sumbat anak, Rosalia! Ibagangatan ni Rosalia ken ni Don Braulio nga anak ni Amalia ni Miguel. Gagayem, di liway na dinggen, tituloy tinubela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Tepang! Iti tangatang! Tinabalabas, nakabil ni Don Braulio ni Rosalia, gaputan nakibiyangan tinahutudi ti papapel iti lamisan ti Don. Dagos met nga inarayat ni Altea ni Rosalia. Iniyawat met ni Don Braulio dagiti napapatag a dokumento ti daga day di Don Ramon ken ni Billy. Iti sa balya bangir, pinaliw ni Miguel ni Don Augusto. At damat nakasipot ken ni Miguel iti panagpaliw na, iso a binili ni Billy dagiti tao iti daan a hideout. Iti sentro ti ili, nakita ni Don Braulio ni Amalia iti sango ti parmasya akadwana ni Toro. Iti mansyon, inayaban na dagos ni Don Braulio ni Rosalia tapno pagdamagan na daytoy. Itagagayem, tenggen nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Tepang! Iti talatang! Nagitak ni Amalia iti sentro ti ili. Akadwa na tilakyan agayem ni Miguel. Diyos ko, nakita na ni Amalia. Rosalia, saan ka di? Anasinger nagayem mo ni Amalia. Uwan, sir. Anya ti pakainaigan ni Miguel ken ni Amalia. Diyos ko, tulungan na. Sumbatan na, Rosalia! Anak ni Amalia ni Miguel, sir! Anya? Hindi tati agpaisaw, sir. Anak ni Amalia ni Miguel. Agsasao ka kaditipod, no? Uwan, sir. Diyak kaya ti agulbaod. Nukas na nga rod, ipasapol ko ni Amalia kadagiti boyot ko. Ay, Ma'am Althea! Ma'am, ay, nasaya at nasaan ka pa'y arimwar. Ay, napatag ti bagakan ka. Apay ka din. Naamuanan ni Don Braulio nga anak ni Amalia ni Miguel. Ma'am, ipaspasapulan ni Don Braulio ni Amalia kadagiti buyot na. Kasano anaamuan ni Ninong ti amin? Ijak matan na pupuotan nga imbagakan ko na. Nakigtutak namin itay nagdamag, ma'am. Rumarag idamat lang. Mapanak iti kondo. Naskan ang mabagaak ni Nana Amalia. Nalpasa kon ang naglaba. Agrubatak mo't na mapan ija tiyandaan. Kababain mo't kan ni Marcelina, numaladawak ang mapan aglako. Nana Amalia, lukatang kumaadagos ti rito. Di mo't Althea ti agtok-tok-tok. Nana? Lukatak adagos ti ridaw. Nana, nasaya ata nasangpatan kayo pa di kondo. Oh, apay ka di balasang ko. Tinasaya at sumrag ka pa'y. Sige, sumrag ka. Sa anak ang mabutang asumango ka di Don Braulio. Nana Amalia. Nukas pangarigan tamamuan na ti kinapuno. Awan mo't laang ti maramidan na. Hanggang ti laang pagbutbut nga kita. Ti posible ang mapasamak iti nagbaetan da nga agama. Nana Amalia.
agyaman iti panang pagdaar mo kanyak, balasang ko. Awanen ti maaramidan ni Don Braulio. Panaladawan ti amin. Ay, sir, di mo ipaturong kanyak ti paltugmaw. Ay, di na ko mapatayon. Jackpot sen yawan ti amom. Itiganda ni Amalia dito'y ili tayo, Rosalia. Ita, ibagam kanyak ti agpaiso. Talaga ajak ambaw ti pagnanaudan ni Amalia, sir. Sigurado ka? Imbagak matan kada kayo. Jak tupay amaw nga dagayam dito'y ili tayo ni Amalia. Nasingag agayam mo ni Amalia. Imposible at di nakasarong karanday jay. Rosalia, rogyamon ti agsaw. Sir, Ibagamon kanyak ti pagnanadan ni Amalia! Ti sumaruno abala ngay po ito. Kat iti mismo nga ulo, Rosalia. Agsaukan. sir, ang nanaod ni Amalia, ijay kundo ni Mamaltaya. Anya. Apay nga nanayod ni Amalia iti kondoyonin mo, Althea. Kaya't ko ida tulungan ka po, iti pa nakauram ti balayda. Nagtara ka na gayam iti ulag! Basta ninong! Pangasim! No diyak pinagpudno ni Rosalia. Diyakon maamuan ti amin, Althea. Abay ka di akaya tiyo asapulan ni Nana Amalia. Anya ti makagapo. Uray ilawlawag ko kan kati amin. Saan mo madlang amawatan? Ay so at di ka nagdamag pa'y. Saanin ang masapol nga ilawlawag mo pa'y kanya ti amin. Amo kung ti inaramid mo kan kwa na. Idi mangmanggad pa'y la dito yung mansyon. Anya? Rinamos mo ni Nana Amalia! Asino ti nakaamuam iti dayta? Saanin ang napatig no asino ti nakamwak iti dayta? Tilang maibagak. Satanas ka! Ma'am, pagkawanan na. Pinaturungan na kita iti paltog. Isa nagbutungak. Nani, awan ti rumba nga iti dawam iti pamakawan. Nas ka na makadanon ta adagos iti kondong ayan ni Nana Amalia. Ay, Diyos ko, tulungan na kami. Ang mga noan niya ti aramiden ni Don Braulio kin ni Amalia. Ibarparta ko pa iti panagmanehok, Nana. Ang mga numaon na anda tadag iti puyot ni Ninong Braulio. Imbaglakit din, tasimang putak adagos iti kondo. Tanusan, naanad akong dagiti buyot ni Don Braulio, Nana Amalia. Talaga a demonyo dayjay adon. Demonyo. Iti dayta nagbudangan ti kalsada ti pagnaantanan. Iti kasta, darasta makapanaw iti dayto a lugar. Nakitak namin dagiti kotse ang nagsardong iti saan unay ng adayo iti kondo. Iso ang nagapuraak ang nagawid. Mabait lang, Nana. Apay, Turo. Diyos ke, adapay kakadwada iti saan unay ng adayo. Nibili ti nakatakder iti abay ti kotse. Anya. Kita datan na Amalia. Kartingan tati pumanaw dito eh. Naamuan ni Don Braulio nga anak ko ni Miguel. Isong ipaspasapol nak, Turo. Kastagayam, Nana. Ala, agtalinaod ka lang dito'y nangilang mga ka. Natalgad ka dito eh. Nakasaganan ti palto ko. Iti ka nito nga daw masidag ka data.
Paltugak adagos. Pangaasim, Toro. Di kan lumaban ka na kwada. May sagmak kalaang. Aging ga si bibiyagak, Nana Amalia. Nakasagana ak alumaban. Saan arumbang amaala da kadagiti buyot ni Don Braulio? Ha? Dayjay ti maysa. Ang tulong dito ay na. Paltugak adagos. Ay! Nana! Di ka kumagbutan! Sakti makamu kadakwada! Umtap ka na! Paltugan na pang dagitawan ng wine! Nagkamat, Bili! Apa yan, tanog ka! Henol ka talaga, Eme! Kasano no napaltugam di bakit? Pilin ni Don Braulio nga alaan tayo asi bibiyag ni Bakit Amalia. Nakita mo't, Bili! Pinatay na dyan lakyan, timay sa kadagiti kakadwa tayo! Uray pay! Tinapatag. Si bibiyag ang maala tayo ni Bakit Amalia. Kanya rin teramitan tayo itabili! Jay lang lakyan ti punterian nyo. Namawayan nyo jay lakyan. Paltugan nyo adagos! Nawatan nyo! Nana Rosalia, awanin da Nana Amalia kan Toro diti kontong. Ay, Diyos ka, ang mga nunaunaan data dito dagiti buyot ni Don Braulio. Rumar na matlaan. Sa pulong tanong sa dino ti ayan da Nana Amalia. Lumabanak aging gay ti kabalak, Nana Amalia. Ngam basitan ti balam, Toro. Ang mga numakamagdatan dagiti pasurot ni Don Braulio. Saan ta basta makalibas, Nana? Nagadu dagiti kabusor iti aglawlaw. Diyos ko. Dagiti daduma. Addada iti makanawan apaset ti dalan. Dagiti mat daduma. Addada lang iti masungad. Toro, syakla ang ti kasapulan dagita at tao. Aglibas kan, tamabati akon ditoy. Anya? Saan, Nana? Saan ang mabalin? Di kay mabalin a panawan. Diyak kayat amay sagmak ka. Isong aglibas kan. No sumurotak ka dagiti buyot ni Don Braulio. Nawayakan, Toro. Saan kan alumaban kadakwada? Ngam, Nana. Ang mga noan niya tiramidan kan ni Don Braulio. Nakasaga na akon iti anyaman nga aramidan na kanya. Syakti puntiriyang ang dagiti awanan bain. Huston, agpakita akon kadakwada. Saan, Nana? Di kaya papaputok! Pangasiyo! Anya ka din aramidam, Nana Amalia. Saan ka sumurot kadakwada? No jak aramidan daytoy, may sagmakalaang. Makaamuditan, nuan niya ti aramidan kanyak ni Don Braulio. Anya? Bili! Andiyan nga itiramidon tayo iti bakit? Siyempre, idatag tayo ka ni Don Braulio. Sige, iparpartak mo ti panagmanehom, Jaime. Nagpartak lang aro din ti panagmaneho! Anya pa ilang ti kayat mo! Di ka nagsaupay. Bili! Ti bakit mismo, ti simurot ka na tayo! Pinarigat pa ilada dyan, lakyan ti sitwasyon ni tay! Talaga patayin tayo tilakyan o lumaban. Agasan. Tayin niya dayo na ni Bakit Amalia kada tayo. Panggap na nga ilibas. Ti pagsidawak! Kasanoan na amon da dyan lakyan! Ti ipapantayo ijay konto ni Altea! Menel. Siyempre, amangan no nakita na tayo iti aglawlaw. Anya pa'y kuma? Unan niya! Ay! Apay ajak na lagip da ita, Bili! Just ka. Kasano kuma malagip mo kat awan mo't panunot mo? Ha? Bad trip! Anya ti pakabadripam laglak. Ha? Ipagamkit din niya wan panunod ko! Diyak kaya ti panagsasawang kanyak, Bili! Anya? Inaklayan mawatan mat! Isungay bagbaga makasta! Ngawan ti panunod ko! Agtalakan ta silig tayo ni ti mansyon. Sigurado nga agururayan kada tayo ni Don Braulio. Hinton kuan! Tung parag to pa'y tigit ti mansyon! At nagpapada tayo na matay! Arami din ma. Sigurado lang nga matay tayo amin. Tano saan? Dakas ka ni Don Braulio. Ha? Talaga akawaw ti panunot mo.
malangkyaw ni Amalia iti saras ti manisyon. Saan na makatal na ti ulo na amangkit kita kadag iti banag nga dati ti unag. Napintas latta na ita babae. Madlaw a bumaketen. Ngem napagtalinaid na latta ti kinapintas na. Asit gakon. Kumusta kan, Amalia? Don Braulio. Pasensya ka no pinasukon ka kadag iti buyot ko. At dalang napatag nga ipagakan ka. Ibagamon. Tapo manawak metla adagos dito'y impyerno apag nanaedang. Anya, impyerno, kunam dito mansyon ko. Juan, gaputa nagbara dito'y mansyon mo. Ad-adapay abimara, idi masidag ni Satanas. Anya, asino tidagdaka matem as Satanas, Amalia? Asino pa'y kuma? Nudisi ka! Saan lang atong pati maramanam kanyag? Nulit ang pa'y timbaga. Sa anak, amabutang iti kayat mo nga aramidan. Nakasaganak, amatay. Don Braulio, dakkel ti basol mo kanyak. Iti ka ano man, pulos at di ka mapakawan. Amalia, may salang tiamok ang nagbasulak. Tilang panang ramas ko kan ka. Ayop ka. Ayop ka, Don Braulio. Amalia, may sasaludson, may samat asumbat. Siya ka di ama ni Miguel. Anya ti aramidan ni Amalia iti dayta agundaway. Kagayem, ti uliway na dinggan ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tapang! Iti talatang! Nobela ni Isagani Yalong Polyeser. Iti madireksyon ken musika. Jonar Jun Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kan daytoy nga estasyon. Tepang! Iti talatang!